Moneticé los ronquidos de mi novio. Le hice su cuenta de Spotify, tiene 1221 monthly listeners y tiene 2 canciones, ambas de 1 minuto. Y tú dirás, Ana, esas son bien poquitas personas, pero lo que no sabes es que subimos a este muchacho a todas las plataformas, o sea, literal todas, de que Claro Music, están en TikTok, están en Twitch, o sea, está en absolutamente todas las plataformas, estas 2 canciones. Y hasta ahora lo que él no sabe es cuánto tenemos ahorita en el banco. Y tú dirás, Ana, no es mucho, pero ¿a quién le pagan $32 por subir ronquidos del novio? Sube los ronquidos de tu novio y monetízalos. Yo ahorita tengo estas 2 canciones, pero tengo como para unas 30, tal vez. Yo lo tengo que aguantar, pues que Spotify nos pague. Avísame si quieres que te enseñe cómo hacerlo. Es súper fácil y ya.